Sevgili arkadaşlar, yeniden merhaba. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Osmanlı gerileme döneminin siyasi gelişmelerinden bahsettik. En son Küçük Kaynarca Anlaşması ve maddelerinden bahsettik. Bu dönem içerisinde Kırım'ın bağımsız olacağından bahsettik. Ve bu süreçte sevgili dostlar, Rusya aslında Kırım'ın bağımsız olmasını değil, kendi topraklarına katmak isteyecektir. Ve Kırım'ın bağımsız olmasıyla birlikte Kırım'a Şahin Giray adında bir sempatizanını oraya yönetici olarak atama çabası içerisine girecek. Ve Şahin Giray'ın Kırım'da bulunan Müslümanlardan fazlaca vergi alma çabası içerisine girmesi, bir takım baskılar yapması üzerine yeniden Osmanlı ile Rusya arasındaki ilişkilerin gerginleşmesine neden olacaktır diyorum. Hemen burada ifade ediyorum sevgili dostlar. 1779'da Kırım'la ilgili yeni bir statü belirlenecektir. Onun adı Aynalı Kavak Tenkihnamesi'dir. Şöyle ifade edeyim. Aynalı Kavak Tenkihnamesi. Neymiş bu? 1779'da. Bunların tarih aralığına dikkat edelim lütfen. Evet, Kırım'ın statüsü yeniden belirlendi. Yani Kırım'ın iç işlerine karışmayacak. Rusya, Kırım'ın iç işlerine karışmayacak. Tekrar süreci baştan alıyorum. Rusya'nın Kırım'ın iç işlerine, Şahin Giray üzerinden iç işlerine karışması üzerine, yine ilişkilerde Osmanlı-Rus ilişkilerinin gerginleşmesi üzerine Fransa'nın arabuluculuğuyla Aynalı Kavak Tenkihnamesi yani düzenlemesi imzalandı ve Kırım'ın statüsü yeniden belirlendi. Kırım'ın bağımsız olma durumu korunmuştur diyorum. Sevgili arkadaşlar, burada Aynalı Kavak Tenkihnamesi'ni nasıl sorabilir? Aşağıdakilerden hangisi Kırım için yapılan düzenlemelerden biridir diye verebilir. Ki şıklara Halepo Fermanı'nı koyabilir. Yine farklı kategoride diğer zaman dilimlerinde meydana gelmiş olan gelişmeleri sorabilir. Biz en azından Aynalı Kavak Tenkihnamesi'nin Kırım'la alakalı olduğunu mutlaka bilelim. Bütün bunlara rağmen sevgili dostlar, 1783'te Rusya Kırım'ı işgal etti ve kendi topraklarına kattığını ilan etti. Ve Kırım'ın işgal edilmesiyle birlikte sevgili dostlar, tarihler 1787 ve 1792'yi gösterirken Osmanlı'yla Rusya ve Avusturya arasında ne yapılacaktır? Savaş yaşanacaktır. Savaşları diyelim. Bakın bu dönemlerin, tekrar ediyorum, ismi yok. Savaşların ismi yok. 1715-18 sürecinde işte Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında. 1735 ve 1739 süreci içerisinde Osmanlı ile Rusya ve Avusturya. Yine 1768-1774 sürecinde sonucu Kırım'la ilgili statünün belirlenmiş olduğu Küçük Kaynarca Anlaşması Rusya ile. Ve bu süreç içerisinde de arkadaşlar 1787 ve 1792 yıllarında Osmanlı ve Rusya arasında, Rusya ve Avusturya arasında savaş yaşanacaktır. Özellikle Kırım'ın işgal edilmesi, Rusya'nın temel politikası, yine Avusturya'nın Balkanlarda Osmanlı'dan toprak koparma çabası içerisine girmesi savaşın temel nedeni olacaktır. Burada şöyle ifade edelim. Rusya'nın temel politikası savaşın nedenidir. Savaşın nedenidir. Neydi temel politikamız? Önce Karadeniz, sonra Boğazlar, sonra sıcak denizlere inmek ve bu süreçten itibaren Slav birliğini sağlamak, yani Panislavizmi gerçekleştirmek. Panislavizmi gerçekleştirmek, Slav birliğini sağlamak, Ortodoksları tek bayrak altında toplamaktır sevgili arkadaşlar. Yine Avrupa tarihi dersimizde bahsedeceğim. Osmanlı Devleti ile
Avusturya'nın Osmanlı Devleti'ni bir paylaşma politikaları söz konusu. Bunlardan bir tanesi Dapya projesidir, bir tanesi de Grek projesidir. Dapya projesi Avusturya ile Rusya'nın Osmanlı Devleti'ni paylaşma projesidir. Grek projesi yine İstanbul merkezli büyük bir devleti kurma, Rusya'nın devlet kurma çabasıdır diyorum. Bu savaşın sonucunda ne oldu? Osmanlı aslında yenildi. Yalnız sevgili arkadaşlar, Avrupa'da meydana gelen bir gelişme, Avusturya'nın işgal ettiği bölgelerden çekilmesi ve Osmanlı ile anlaşma imzalamasına neden olacaktır. Yani bu süreç içerisinde Avusturya'nın süreçten ayrılmasına neden olan bir gelişme, Osmanlı'dan bağımsız ortaya çıkan bir gelişmeden bahsediyorum. Nedir o? Fransız ihtilali. Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik, çok uluslu devletleri olumsuz etkileyecektir. Çünkü ulus anlayışına dayalı isyanlara neden olacaktır. Avusturya'da bu dönemde çok uluslu bir yapıya sahip olduğundan Fransız ihtilalinin yaymış olduğu milliyetçilik akımından olumsuz etkilenecek ve işgal ettiği bölgeleri boşaltarak Ziştobya Anlaşması ile sınırlarına geri çekilecektir. O zaman şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçiliğin Avusturya'yı etkilemesi üzerine 1791'de imzalanan Ziştobya Anlaşması ile Avusturya savaştan çekildi. Avusturya savaştan çekildi. Şunu sorabilir mi bize? Fransız ihtilalinin yaymış olduğu milliyetçilik akımı Avusturya'yı diğer devletlere oranla neden daha fazla olumsuz etkilemiştir? Avusturya'nın hangi özelliği burada önemli? Çok uluslu yapısı bu anlamda önemli. Ziştobya ile ilgili bilmemiz gereken bir durum var. Osmanlı ile arkadaşlar, Avusturya ile imzalanan son anlaşmadır. Artık Avusturya ile ortak bir kaderimiz olacak. Milliyetçilik isyanlarıyla uğraşmak zorunda kalacağız ki bu kader birliği bizi nerede tekrar bir araya getirecektir? Birinci Dünya Savaşı'nda bir araya getirecektir diyorum. Avusturya süreçten bu şekilde ayrıldı ve Rusya ile baş başa kaldık. Tabii doğal olarak bu dönemdeki Rusya bizi ne yapacaktır? Yenecektir arkadaşlar. Osmanlı Rusya'ya karşı kaybetti ve bu kayıp sonucunda hangi anlaşma imzalanacak? Yaş Anlaşması imzalanacak. Tarihlerimiz 1792'yi gösterirken. Kimle? Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanmıştır. Ve bu anlaşmaya göre sevgili arkadaşlar Yaş ve Özü kaleleri Ruslara bırakıldı. Anlaşmanın ismi oradan geliyor. Dinyester Nehri sınır kabul edildi. Ve en önemli madde, direndik, vermemek için direndik. Rusya önce bağımsızlaştırdı. Sonra 1783'te kendi topraklarına kattı. Ve biz bu dönemde sevgili arkadaşlar, Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu Osmanlı kabul etti. Yani hangi anlaşmayla Kırım Rusya'ya katılmıştır diye sorarsa Küçük Kaynarca demiyoruz. Lütfen Yaş Anlaşması'yla. Bakın Küçük Kaynarca ile Kırım bağımsız olmuştur. Tekrar söylüyorum. Yaş Anlaşması'yla Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul ettik. Kırım gibi bir bölgenin Ruslara verilmesinden sonra sevgili arkadaşlar bu kısım önemli. Yaş Anlaşması'yla Osmanlı gerileme sona erdi ve hangi dönem başladı? Dağılma dönemi başladı. Evet, Yaş Anlaşması'yla ne oldu? Gerileme dönemi bu anlamda sona erdi.
Sevgili dostlar, gerileme dönemi gelişmelerinden birkaçına daha değinelim ve daha sonra bu dönemdeki ıslahatlara bakalım. Bu dönemde sevgili dostlar ne yaptık? Rusya ile savaştık, Avusturya ile savaştık, Venedik ile savaştık. Yani gerileme döneminde şöyle Rusya, Venedik ve Avusturya ile mücadele ettik. Başka kiminle mücadele edeceğiz? Bir de İran'la mücadele edeceğiz. Yani bu dönem içerisinde Osmanlı-İran ilişkilerine bakalım. Gerileme döneminde Osmanlı-İran ilişkileri. Duraklama döneminde hatırlayın Ferhat Paşa, Nasuh Paşa, Sera ve Kasr-ı Şirin anlaşmasıyla süreci noktalamıştık. Bu dönem içerisinde sevgili arkadaşlar 1724'te Osmanlı ile Rusya İran toprakları için anlaştı. Toprakları için anlaştı. Bakın burada İstanbul Anlaşması diye bir anlaşma var. İstanbul Anlaşması. Tarihte çok fazla İstanbul Anlaşması var. Peki hocam işte biz İstanbul Anlaşması'nın hangi süreçten bahsettiğini bileceğiz ya da nasıl takip edeceğiz? Siz İstanbul Anlaşması'nın tarihine bakacaksınız arkadaşlar. Hangi dönemde imzalandığına bakacaksınız. 1724'te imzalanmıştır. Buna dikkat. Bu anlaşma sevgili dostlar Rusya ile Osmanlı arasındaki ilk dostluk anlaşması olduğunu lütfen unutmayın. Bu anlaşmanın mantığı nedir? Osmanlı Devleti batıda toprak kaybedince Rusya üzerinden ne yapacaktır? Rusya ile birlikte İran üzerinden kayıplarını telafi etmeye çalışacaktır. Ve sevgili dostlar bu anlamda Rusya ile bir anlaşma imzalayacak. Çünkü İran toprakları Rus tehdidi altında. Rusya alırsa bölgede Rusya bizim için ayrıyeten bir tehlike daha olarak karşımıza çıkacak. Biz bu süreç içerisinde Rusya ile birlikte hareket edip İran'da ne yapıyoruz? Savaşlar yapıyoruz. Ve bu savaşların sonucunda 1732'de İran'la hangi anlaşma imzalanacak? Ahmet Paşa Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmanın imzalamasından sonra Rusya'da diyorum özür dilerim, İran'da Nadir Han dediğimiz kişi tekrar Safavi Devleti'ni canlandırmak üzere yönetimi ele geçirecektir. Ve bu anlaşmayı ne yapmayacak? Tanımayacak. Yine uzun soluklu bir süreç İran'la savaş devam edecektir. Ta ne zamana kadar? 1746'ya kadar. 1746'da sevgili arkadaşlar 2. Kasr-ı Şirin Anlaşması ile taraflar kendi sınırlarına çekildi. Kendi sınırlarına çekildi. Çünkü İran'la Osmanlı arasında yapılacak bu dönemdeki savaşlarda taraflar birbirlerine üstünlük sağlamayacaklardır. 2. Kasr-ı Şirin denmesinin nedeni önceki Kasr-ı Şirin Anlaşması'nın sınırlarına geri çekilmesinden dolayı bu isim verilmiştir. Bunun dışında 2. Kasr-ı Şirin Anlaşması'nın bir diğer adı ise arkadaşlar Kerden Anlaşması'dır. Lütfen buna dikkat. Ve bu anlaşma yani 2. Kasr-ı Şirin ve Kerden Anlaşması Osmanlı ile İran arasındaki son anlaşma olduğunu da unutmayalım. Kerden Anlaşması diğer adı 2. Kasr-ı Şirin son anlaşmadır. Artık İran'la bir işimiz yok. Sevgili dostlar, yine bu dönem içerisinde değerlendirilebilecek bir durum var. Avrupa'da Fransız İhtilali ile birlikte Napolyon faktörü karşımıza çıkacaktır ve Fransa'da Napolyon'u Avrupa'dan uzaklaştırmak üzere nereye? Afrika'da sömürge alanları oluşturma çabası içerisine girecektir. Onu da not olarak ifade edeyim. İlk kez işte Osmanlı ile Fransız ilişkilerinin bozulmasına neden olacak olan bir gelişmeden bahsediyorum. 1798'de arkadaşlar Napolyon tarafından Mısır işgal edildi. Mısır işgal edildi. Napolyon'un Mısır'ı işgal etmesi ne İngiltere'nin ne de sıcak denizlerde faaliyet göstermek isteyen Rusya'nın işine gelecek.
ve bu süreç içerisinde ne yapacaklar? Her ikisi de Osmanlı'ya yardım edecektir, özellikle Rusya. Rusya bu süreçte ilk kez boğazlardan geçecek sevgili arkadaşlar ve donanmasını Mısır'da Osmanlı'ya yardım için gönderecektir. Dönem 3. Selim dönemine denk geliyor. Nizam-ı Cedid ordusu Cezzar Ahmet Paşa komutasında ne yapacaktır? Napolyon'u Mısır'dan çıkaracaktır. Şöyle ifade ediyorum. Cezzar Ahmet Paşa komutasında Nizam-ı Cedid ordusu Mısır'da Akka dediğimiz bölgede Napolyon'u yani Fransa'yı yendi. Biliyorsunuz Nizam-ı Cedid ordusu Avrupa tarzı 3. Selim döneminde oluşturulmuş olan ordudur. Ve bu süreç içerisinde ne yaptık? Fransa'yı yendik. Fransa ile ilişkilerimizin bozulmasına neden olan gelişme ve son olarak 1802'de sevgili arkadaşlar Fransa ile imzalanan El Arish Anlaşması'yla birlikte Napolyon yani Fransa bölgeden çekilmiştir diyorum. Bu süreci de unutmayalım. Şimdi Mısır'ın işgal edilmesinin tarih aralığına dikkat etmelisiniz. Bu dönem 18. yüzyılın sonu. İşgalci güç kimdir? Fransa. Peki 19. yüzyılın sonunda Mısır'daki işgalci güç kim olacaktır arkadaşlar? İngiltere. Yani İngiltere'yi zaten biz işgallerden sonra ne yapamayacağız? Bölgeden bir türlü çıkaramayacağız 1882 sürecinde. Ne anlatmaya çalışıyorum? 100 yıllara dikkat etmezseniz sorunun cevabı değişir. Tekrar söylüyorum. 18. yüzyılın sonlarında Mısır'ı işgal eden Avrupa devleti hangisidir derse Fransa. 19. yüzyılın sonlarında yine Mısır'ı işgal eden gücü kimdir diye sorarsa İngiltere olduğunu unutmayalım. El Arish Anlaşması'yla tekrar bölgeyi kontrol altına aldık. Yine söyleyeceğim sevgili arkadaşlar, Nizam-ı Cedid ordusunun ilk ve tek başarısı budur. Cezzar Ahmet Paşa komutasında Fransa'ya karşı başarılı olması. Daha sonra işte Yeniçeriler ne yapacaktır? 3. Selim'le birlikte Nizam-ı Cedid gelişmelerini, Nizam-ı Cedid ordusunu da ortadan kaldıracaktır diyorum. Evet, ne yaptık? Osmanlı gerileme döneminin siyasi gelişmelerini, yani 18. yüzyılda Osmanlı'nın siyasi gelişmelerini Venediklilerle, Rusya'yla, Avusturya'yla ve İran'la ve son olarak da Fransa'yla ilgili mücadelelerinden bahsettik. Şimdi ne yapacağız? Sorunun asıl çıkmış olduğu noktaya geldim. 18. yüzyıl yani Osmanlı gerileme döneminin ıslahatlarına birlikte bakacağız. Islahatçılarına bakacağız. Lütfen ona dikkat edelim. Islahatlara geçmeden önce bir iki küçük bilgi, ondan sonra ıslahatlara başlıyorum. Evet. Öncelikle Edirne olayı diye bir olay var sevgili dostlar. Edirne olayı. Bunu bilelim. Tarihler 1703. Nedir? Padişah 2. Mustafa. Kimdir 2. Mustafa? Osmanlı'da gerilemenin, duraklamanın son, gerilemenin ilk padişahı. Evet, şöyle yazıyorum. Duraklamanın son, gerilemenin ilk padişahı olan 2. Mustafa'nın Edirne'ye gelmesiyle Yeniçerilerin çıkardığı ayaklanmadır. Ve bu olay sonunda ne olacaktır arkadaşlar? 2. Mustafa tahttan indirildi. Yerine kim geçecek? 3. Ahmet geçti. Edirne olayını ne olarak bileceğiz? Osmanlı'da hükümdar değişikliğine neden olan gelişmedir. Başka bununla ortak özellik gösteren olaylar var mı? Var. Lale Devri'nden sonra patronu Halil isyanı ile birlikte 3. Ahmet tahttan indirilip kim getirilecek arkadaşlar? 1. Mahmut. Yine Kabakçı Mustafa isyanı ile birlikte 3. Selim tahttan indirilip 4. Mustafa tahta çıkarılacak.
Yine son dönemlerde 31 Mart olayında da Padişah 2. Abdülhamit tahttan indirilip 5. Mehmet Reşat Paşa getirilecek. O zaman tarihte Edirne olayı, Patrona Halil isyanı, Kabakçı Mustafa isyanı ve 31 Mart olaylarının ortak özelliği nedir dediği zaman hükümdar değişikliğine neden olan gelişmelerdir diyeceğiz. Şimdi neye geçiyorum sevgili arkadaşlar? 18. yüzyıl ıslahatları diyorum. Yani gerileme dönemi ıslahatları, lütfen dikkat edelim. Siyasi olaylarına değindik. Öncelikle ne ile başlıyorum? Lale Devri ile başlıyorum. Tarihlerimiz 1718 ve 1730 aralığı. Bu dönemlerle ilgili padişahları ve ıslahatları lütfen bilelim, soru çıkıyor. Lale Devri ile ilgili ıslahatı sorduğu zaman işte alakası olmayan 3. Selim'le ilgili bir durumu Lale Devri ıslahatı olarak gösterir, sizden onun ayırt etmenizi ister. Ya da 3. Selim'le ilgili ıslahatları ister, Lale Devri ile ilgili bir özelliği koyar, ayırt etmenizi ister. Yine 3. Selim'le ilgili ıslahatları koyar, hangisi değildir der, 2. Mahmut'u işin içine katar. Ya da bir diğer soru, aşağıdakilerden hangisi 18. yüzyıl ıslahatlarından biri, ıslahatçılarından biri değildir şeklinde sorabilir. Lale Devri 1718 neydi arkadaşlar? Pasarofça ile başlar. Ne ile sona erer? Patrona Halil isyanı ile sona erer. Sona erdiği dönemdir. Bu dönemin padişahı, tek tek gidiyorum. Padişahı kimdir? 3. Ahmet. Sadrazamı Nevşehirli damat İbrahim Paşa. Damat İbrahim Paşa. Bunun dışında sevgili arkadaşlar şairi, biliyorsunuz bu sınavda çıktı. Lale Devri'nin şairi kimdir diye. Nedim. Yine dönemin önemli sanatçısı kimdir? Minyatür sanatçısı olan Levni. Neymiş? Minyatür sanatçısı. Bunlara da ne denir arkadaşlar? Nakkaş. Dönemin nakkaşıdır. Lale Devri'nin nakkaşıdır. Buna dikkat edelim. Sevgili dostlar, Lale Devri'nde neler yapıldı? Önce onlara bakalım. Lale Devri Avrupa tarzı ıslahatların başladığı dönemdir. Ayrıntılarda göreceğiz. Öncelikli olarak ne diyebiliriz? Avrupa'nın başkentlerinde ilk kez geçici elçilikler kuruldu. Ve geçici elçilik kurulmasının bir mantığı var. Nedir o? Amaç Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etmektir. Amaç Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etmek. Yakından takip etmek. Ne demektir bu? Artık Avrupa'dan geri kaldığımızı ne yaptık? Kabul ettik. Ve Avrupa'daki gelişmelerden ne yapmaya çalışıyoruz? Haberdar olup bu anlamda ıslahatlarımızı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. İlk elçimiz sevgili arkadaşlar, ilk geçici elçi Paris'e, yani Fransa'ya gönderilen kimdir? 28 Mehmet Çelebi'dir. Ve bunun eseri var. Orada gördüklerini anlatacak. Paris Seferatname. Paris Seferatnamesi 28. Mehmet Çelebi'nin neyidir? Eseridir. İlk geçici elçidir. Kalıcı olanlar 3. Selim'dedir. Lütfen buna dikkat edelim. Yine sevgili dostlar 1727'de İbrahim Müteferrika
ve Said Efendi tarafından ilk özel matbaa getirildi. Önemli kültürel bir gelişmedir. Devlet matbaası değil, özel matbaa olduğuna dikkat edin. Çünkü devlet matbaası kimin döneminde? 3. Selim döneminde. Matbaada basılan ilk eser Vani Mehmet Efendi'nin neyidir? Van Kulu lügatı olduğunu bilelim. Evet, matbaada basılan ilk eser Vani Mehmet Efendi'nin Van Kulu lügatıdır. Bu dönem içerisinde Doğu klasikleri ve Batı klasikleri tercüme edildi. Doğu ve Batı klasikleri tercüme edildi. Yine Yalova'da kağıt, İstanbul'da çini fabrikaları kuruldu arkadaşlar. Bakın, değişimler yaşanacak. Yeni kütüphaneler açılacaktır. Bunun dışında sevgili arkadaşlar, Yeniçerilerden oluşan Tulumbacı Ocağı kuruldu. Tulumbacı Ocağı kuruldu. Tulumba su çekiyor. Ne arkadaşlar bu? İtfaiye örgütü. İtfaiye örgütü olduğunu bilin. Bakın buradaki Yeniçeri ismi bizi askeri yapıya götürmesin. Çünkü Tulumbacı Ocağı itfaiyedir. Yani sosyal alanda yapılmış olan bir ıslahattır. Buna da dikkat edelim. Sevgili dostlar, bunun dışında Lale Devri ile ilgili gelişmelerime devam ediyorum. İlk kez çiçek aşısı uygulandı. Çiçek aşısı uygulandı. Yalnız şuna dikkat edelim. Çiçek aşısı batıdan getirilmedi. İran'dan getirildiği söyleyen kaynaklar var. Getirilmedi. Yani batı tarzı bir ıslahat değil. Hatta batıya Osmanlı'dan gittiğini bilelim. Sevgili arkadaşlar, Lale Devri ile ilgili genel ıslahatlar bunlar. Daha çok kültürel alanda ıslahatlar yapılmıştır. Lale Devri ile ilgili birkaç şey daha söyleyeceğim. Lale Devri'nde askerlik alanında ıslahat yapılmadı. Dikkat! Askeri alanda ıslahat yok. Bir diğer önemli notumuz, Lale dönemi içerisinde sadece İran'la savaş yapıldı. Bunun dışında bu dönem içerisinde Osmanlı savaşmamıştır. Bir diğer notum, lütfen dikkat, Batı tarzı ıslahatların başladığı dönemdir. Batı tarzı ıslahatların başladığı dönemdir. Son olarak bir şey ifade edeceğim. Bundan sonra Osmanlı'nın batıdan geri kaldığını anladığı dönem olarak ifade ettim. Dönem arkadaşlar Yeniçeri Patrona Halil isyanıyla sona erdi. Ve sevgili dostlar, bu isyanla birlikte 3. Ahmet Padişah tahttan indirildi. Yerine 1. Mahmut geçecek. Dönemin sadrazamı olan Nevşehirli damat İbrahim Paşa da Patrona Halil isyanı sonrasında öldürülecektir. İşte Nedim bu süreç içerisinde kaçarken düşüp ölecektir. Velhasıl Lale Devri ile ilgili bilmemiz gereken önemli unsurlar bunlardı. Batı tarzı ıslahatların başladığı dönem olarak Osmanlı'nın batıdan geri kaldığını kabul ettiği dönem olarak bilmemiz bu açıdan önemlidir. O zaman batı tarzı ıslahatların başladığı dönemse 3. Ahmet
Batı tarzı ıslahat yapan ilk Osmanlı padişahıdır. Bu anlamda bir sonuç çıkıyor. Tekrar söylüyorum. Batı tarzı ıslahat yapan ilk Osmanlı padişahı kimdir derse 3. Ahmet. İlk ıslahatçımız kimdi? Hatırlayın, duraklama döneminde 2. Genç Osman'dı. Evet, Lale Devri dönemi gelişmelerimiz bunlardı. Lale Devri'nden sonra bir diğer ıslahat dönemime geçiyorum sevgili dostlar. Lale Devri'nden sonra 1. Mahmut dönemi ıslahatları. Evet. 1. Mahmut. 3. Ahmet'ten sonra tahta çıkmıştır. Ne yapacak bu? Fransa'dan, yani Avrupa'dan uzman getirildi. Kimdi bu? Evet. Comte de Bonneval. Ve Comte de Bonneval'ın getirilmesiyle birlikte bu adam ismi ne olacak? Humbaracı Ahmet Paşa. Bu Humbaracı Ahmet Paşa, sevgili dostlar, Humbaracı Ocağı'nı düzenleyecek. Bomba düzenlendi. Bunun dışında sevgili arkadaşlar, ilk Avrupa tarzı okul olan Hendesehane, parantez içerisinde Kara Mühendishanesi, Mühendishane okulu açılacaktır. Kara Mühendishanesi okulu açılmıştır. Ve bu okul sevgili dostlarım, şöyle parantez içerisinde belirtiyorum. Avrupa tarzı ilk askeri okuldur. İşe yaradığını daha önce söylemiştim. 1736-1739 yıllarında Osmanlı, Avusturya ve Rusya ile yaptığı savaşta Hendesehane adlı bu ıslahatın farkıyla ne yapacaktı? Başarılı olacaktı. Hatta dönemin sonunda Fransa ile kapitülasyon anlaşmasında sürekli hale getirilecekti kapitülasyonlar. Evet, Hendesehane Avrupa tarzı ilk askeri okuldur. Avrupa tarzı ilk askeri ıslahat olarak da karşımıza çıkacaktır diyor. Bir diğer özelliğime baktım. Ordu sevgili arkadaşlar bölük, alay ve tabur olarak ne yapacaktır? 3 bölüme ayrılacaktır. Yine kütüphaneler açılacak arkadaşlar. Kültürel anlamda kütüphaneler açılmıştır. Bu da önemli bir yargı olarak karşımıza çıkıyor. 1. Mahmut'la ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Bir diğer ıslahatçıma geçiyorum. 3. Mustafa. 3. Mustafa ile aslında 3. Mustafa ile 3. Mustafa'dan önce kim vardı? 3. Genç Osman var arkadaşlar. 3. Osman var. Özür diliyorum. Şöyle. 3. Osman döneminde herhangi bir gelişme yok ama hani bu dönemde olduğunu bilelim ve son olarak sonrasında 3. Mustafa dönemi ıslahatları diyeyim. Avrupa'dan uzman getirilmeye devam edilecek. Bu sefer Fransa'dan Baron de Thot denilen bir uzman getirilecek ve sürat topçuları ocağı kurulacaktır. Sürat topçuları ocağı kuruldu. Yine bu dönemde sevgili dostlar Mühendishane-i Bahri Humayun. Bahri Humayun nedir? Deniz Mühendishanesi. Deniz Mühendishanesi okulu açılacak. Yani donanmaya önem verilecektir. İlk iç borçlanma senetleri bu dönemde düzenlenecek. Nedir arkadaşlar? Esham senetleri. Evet. Esham senetleri, esham tahvilatları, tahvil diyoruz ya arkadaşlar. Evet, esham tahvilatı yani iç borçlanma kimden?
Galata bankerlerinden bu senetler düzenlenecektir. Bu dönem içerisinde iç borçlanmaya gidilmişse Osmanlı ekonomisinin kötüye gittiği anlamına gelir. Lütfen buna da dikkat edelim. 3. Mustafa'dan sonra bir diğer ıslahatçımız olan 1. Abdülhamit'le sürecime devam ediyorum. Ne yapılacak bu dönemde? Hemen bakıyorum sevgili arkadaşlar. Yeniçeri sayımı yapıldı. Demek ki Yeniçerileri kontrol altında tutma gibi bir amaç söz konusu ve birçok Yeniçeri ocağından atılacaktır. Yine sevgili arkadaşlar ulufe alım satımı yasaklandı. Yine kime oynuyor? Yeniçerilere oynuyor. Ulufe neydi? Yeniçerilerin aldığı maaştı. Ulufe alım satımı demek. Yeniçeriler maaşı alır, kendi yerlerine başkalarına askerlik yaptırır daha ucuz fiyata. Ve bunlar askerlik yapmadan ne yapacaklardır? Osmanlı ekonomisinden ciddi anlamda faydalanacak ve 1. Abdülhamit bu durumu önüne geçecektir. Ulufe alım satımını yasaklayacaktır. Cizye vergisi kaldırıldı. Özür diliyorum, cizye vergisi değil, culus bahşişi. Çok özür dilerim. Bahşişi kaldırıldı. 3. Mustafa döneminde son kez verilmişti. Yine sevgili arkadaşlar istihkam okulları açıldı. İstihkam okulu açıldı. Bu da nedir? Orduya subay yetiştirmek amacıyla, inşaatçı subaylar yetiştirmek amacıyla açılmış olan bir okuldur. Buna dikkat edelim. Yine yabancı uzmanların Müslüman olma şartı kaldırıldı. Müslüman olma şartı kaldırıldı arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Normalde Osmanlı'da devlet memuru, devlet çalışanı olmanın şartı Müslüman olmaktır. Sürekli biz ne yapıyoruz? Dışarıdan uzman getiriyoruz. Tamam, Müslüman olmak isteyenler var ama bazıları da Müslüman olmadan ne yapıyor? Orada çalışıyor. Doğal olarak biz bu zorunluluğu yabancı uzmanlar için kaldırıyoruz. Yabancı uzmanların Müslüman olma şartını sevgili dostlar bu süreç içerisinde kaldıracağız. 1. Abdülhamit döneminde esham senetleri de uygulanmıştır. Buna da dikkat edelim. Esham senetleri uygulandı diyorum 1. Abdülhamit döneminde. Esham senetlerinin düzenlenmesi 3. Mustafa, uygulanması ise 1. Abdülhamit dönemidir diyorum. Geldik sevgili arkadaşlar 18. yüzyılın son ıslahatçısına ve en önemli ıslahatçısına. Kuşkusuz bu kimdir? Bu 3. Selim'dir arkadaşlar. Osmanlı'nın ilk radikal ıslahatçısı. İlk köklü radikal ıslahatçısı. Birçok ilklikten bahsettim. İlk ıslahatçımız Genç Osman'dı. Batı tarzı ilk ıslahatçımız 3. Ahmet'ti. Batı tarzı ilk askeri ıslahatçımız 1. Mahmut'tu. İlk radikal ıslahatçımız kimdir? 3. Selim'dir. Ve 3. Selim daha nitelikli ıslahatlar yapmak amacıyla ne yapacaktır? Bir takım lahiyalar, raporlar hazırlattı. Şöyle yazıyorum. Nitelikli ıslahatlar için raporlar hazırlattı. Raporlar hazırlattı. O dönem içerisinde Viyana elçiliğinde bulunan Ebu Bekir Ratip Efendi'nin hazırladığı lahiyalar önemlidir arkadaşlar. Hatırlayın 4. Murat döneminde ve Sultan İbrahim döneminde Koçi Bey ve Katip Çelebi'ye hazırlatılmıştı. Bu dönemde ise arkadaşlar 3. Selim döneminde Ebu Bekir Ratip Efendi'nin raporu önemlidir. Dönemin şairi olarak ifade edilen Şeyh Galip bu dönemde yaşamış. Buna da dikkat edelim. Şeyh Galip var bu süreç içerisinde. Bunu da ekstra bir not olarak ifade etmiş olayım. Evet, raporlarımı hazırlattım. Sevgili dostlar, amacım neydi? Nitelikli radikal ıslahatlar yapmaktı. Ne yapacağım öncelikle? Bu raporlardan sonra danışma meclisleri kuruldu. Danışma meclisleri kuruldu. Biz bunlara
istişare meclisi diyoruz. İstişare. Ne yapacaktır? Yani kafasına göre hareket etmeyecek, bir kurul meydana getirecek, daha iyi ıslahatlar yapabilmek için. Biraz Lale Devri ıslahatlarına benzetebiliriz. Çünkü biz orada ne yaptık? Geçici elçilikler kurduk. Bu dönem içerisinde daimi elçilikler Avrupa'da daimi yani sürekli elçilikler kuruldu. Ya da açıldı diyeyim. Paris, Viyana, Londra, Moskova gibi, Berlin gibi bölgelerde açılmış. Demek ki Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etme çabası devam ediyor. Avrupa'yı takip etmek amaç, Avrupa'daki gelişmeleri takip etmek. Gelişmeleri takip etmek. Avrupa'ya ihtiyacımız olduğunu elçilik açarak aynı zamanda onların üstünlüğünü de ne yapmış olduk? Kabul ettik. İlk geçici elçimizi biz Lale Devri'nde oluşturmuştuk. Burada daimi elçiliği oluşturacağız ve ilk daimi elçi Londra'ya gönderilen, yani İngiltere'ye gönderilen kimdir? Yusuf Agah Efendi'dir arkadaşlar. İlk daimi elçi Londra'ya gönderilen Yusuf Agah Efendi'dir. Buna da dikkat edelim. Yine biz ne yapmıştık? İlk özel matbaayı İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından Lale Devri'nde getirdik. Bu dönem içerisinde matbaayı amire denilen ilk devlet matbaası bu dönemde kurulmuştur. Matbaayı amire. Demek ki kültürleşmeye ne yapılmıştır? Önem verilmiştir diyorum. Devlet matbaası da ne yaptık? Kurduk. Bunun dışında sevgili arkadaşlar Fransızca resmi yabancı eğitim dili oldu. Yani Fransa ile ilişkilerimizi daha yoğunlaştırmak, daha sıcak ilişkiler kurmak ve iletişimi daha kolay sağlamak amacıyla Fransızca resmi yabancı eğitim dili oldu arkadaşlar. Daha çok askeri birimlerde ne yapılacaktır? Fransızca kullanılacaktır. Buna da lütfen dikkat edelim. Tercüme odaları kurulmuştur. Tercüme odaları kuruldu. Yine klasikleri bu anlamda tercüme edeceklerdir. Askeri alanda birçok değişim yaşanacak. Batı tarzı arkadaşlar. Nizam-ı Cedid ordusu kuruldu. Nizam-ı Cedid ordusu kuruldu. Avrupa tarzı bir ordudur. Başında kim vardı? Cezar Ahmet Paşa. İlk ve tek başarısını da Fransızlara karşı, Napolyon'a karşı Mısır'da verdiğini bilelim. Sevgili dostlar, Nizam-ı Cedid ordusunun masraflarını karşılamak amacıyla İrad-ı Cedid hazinesi kurulmuştur. İrad-ı Cedid hazinesi neymiş? Nizam-ı Cedid'in masraflarını karşılamak amacıyla oluşturulan hazinenin adıdır. Bunu da bilelim. Bir diğer özelliğime bakıyorum. Selimiye ve Levent kışlaları inşa edildi. Yine sevgili dostlar, mühendishaneyi Berri Humayun. Nedir bu? Deniz Mühendishanesi Okulu'nu 3. Mustafa döneminde yaptık. Bu da nedir arkadaşlar? Kara Mühendishanesi Okulu. Kara Mühendishanesi Okulu'dur. Berri, ber. Kara, bahri, ber. Nedir o arkadaşlar? Deniz Mühendishanesi Okulu'dur. Lütfen buna da dikkat edelim. Gördüğünüz üzere 3. Selim birçok şey yapacaktır ve bu şekilde devleti gerilemeden çıkarmaya çalışacaktır. Ve yapmış olduğu çalışmalardan bir tanesi de Şeyhülislam'ın yetkilerini sınırlandırmaktır arkadaşlar. Burada ne yaptı? Yeniçerilere alternatif askeri yapılanmaya girdi. Bir de
ilmiye sınıfının başında bulunan Şeyhülislam'ın yetkilerini sınırlandırdı. Doğal olarak potansiyel iki düşman meydana getirdi ki bunlar daha önce gelişmeler önünde engeldi. Ve Yeniçerilerin de içerisinde olduğu Kabakçı Mustafa isyanıyla dönem sonlandırılacaktır. Kabakçı Mustafa isyanıyla, bu nedir? Yeniçeri isyanıdır. Lütfen buna dikkat. 3. Selim tahttan indirildi. Yerine sevgili arkadaşlar 4. Mustafa getirilecek. Daha sonraki dönemde dağılma döneminde 4. Mustafa'yı da ayanların başında bulunan Alemdar Mustafa Paşa indirip 2. Mahmud'u tahta çıkaracaktır diyorum. 3. Selim'e lütfen dikkat, köklü ıslahatçımızdı. Raporlar hazırlatmıştı Ebubekir Ratip Efendi'ye. Şeyh Galip dönemin önemli şairlerinden biriydi sevgili dostlar. Bunun dışında danışma meclisleri oluşturduğunu, Avrupa'da daimi elçilikler meydana getirdiği ki Avrupa'daki gelişmeleri yakından takip etme amacımız var. İlk daimi elçimiz Londra'ya gönderilen Yusuf Agah Efendi'dir. Matbaayı Amire'yi kurduk arkadaşlar. İlk devlet matbaası. Fransızcayı resmi yabancı eğitim dili haline getirdik. Tercüme odaları oluşturduk. Batı tarzı Yeniçerilere alternatif Nizam-ı Celid ordusunu kurduk. Bu ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla İrade Celid hazinesini meydana getirdik. Selimiyel ve Levent kışlaları, yine Mühendishane-i Berri Humayun denilen Kara Mühendishanesi okulunu açmış olduk ve böylelikle 3. Selim döneminde sonlandırdık. 18. yüzyıl ıslahatçılarının genel özelliklerine baktığım zaman birkaç cümleyle dönemi sonlandırıyorum sevgili dostlar. 18. yüzyıl ıslahatlarının genel özellikleri. Yine en çok hangi alanda yapılacak? Askeri ve mali alanda yapılacak. Devletin en çok sorun yaşamış olduğu noktaların başında geliyor. Evet, duraklama dönemine göre ıslahatlar duraklamaya göre ıslahatlar daha niteliklidir. Yine sevgili dostlar, bu ıslahatlar Yeniçeriler ve ilmiye yani ulema sınıfı tarafından engellenmeye çalışılacaktır. Engellenmeye çalışıldı. Yine ıslahatlar devlet politikası haline getirilmeye çalışıldı. Ve bu dönem ıslahatlarının en önemli özelliği 18. yüzyıl için söylüyorum. Islahatlar Avrupa tarzı yapıldı. Avrupa örnek alındı ve Avrupa'nın üstünlüğü bu süreç içerisinde ne oldu? Kabul edildi. Tekrar söylüyorum. 18. yüzyıl ıslahatçılarını sırasıyla bilelim. Kimdi? 3. Ahmet'ti. 1. Mahmud'du. 3. Osman'dı. 3. Mustafa'ydı. 3. Mustafa'nın bir de sadrazamı var. Koca Ragıp Paşa. 3. Mustafa'dan sonra 1. Abdülhamit ve son olarak da 3. Selim. Islahatçıları bileceğiz. Lale devrini bileceğiz ve en önemlisi 3. Selim'i bileceğiz sevgili dostlar. Evet, böylelikle 18. yüzyıl döneminde yani Osmanlı gerileme döneminin siyasi olaylarını ve ıslahatlarını bitirmiş olduk. Diğer dersimizde Osmanlı dağılma dönemi yani 19. yüzyıldan bahsedeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.